Wel, fi moyn pregethu y bore yma ar eiriau sydd i'w gweld yn adnod 37 o'r 7fed benod o'r Efengyl yn ôl Marc. Marc chapter 7 and 37b. Da y gwnaeth ef bob peth. Da y gwnaeth ef bob peth. Beth mae'n dweud yn Saesneg? He hath done everything well, efe? Efe. Dyma farn, neu ddyfarniad, neu asesiad, pobl, bro'r Decapolis, ar yr arglwydd Iesu Grist. Nid I ddewon oedden nhw. Roedd Iesu fan hyn ar ochr arall I fôr Galilea, ac roedd y rhan fwyaf yna yn pobl y cenhedloedd yn hytrach nag I ddewon. Ond roedden nhw wedi gweld a chlywed yr arglwydd Iesu Grist, a dyma'i hymateb nhw. This is their response, their verdict, their assessment on the Lord Jesus. Yng Nghymraeg, 6 gair. Fi'n credu taw 6 gair yw yn Saesneg hefyd. Da y gwnaeth ef bob peth. 6 gair I chi gofio heddi. 6 gair sydd yn gallu newid ein bywyd ni I gyd. Yn y Groeg, dim ond 3 gair sydd. Ac yn syml iawn y bore yma, ni moyn edrych ar y frawddeg hon, neu'r ymadrodd yma gyda'n gilydd. Ac wi am edrych ar y goddrych sydd yn y frawddeg, the subject. Ni moyn edrych ar y ferf, the verb, a ni moyn edrych ar yr adverb, the adverb, in the statement. Neu I wneud yn fwy syml, I ni 3 pheth sydd gyda ni y bore yma. Pwy, beth, a sut. Who, what, and how. Peth cyntaf. Pwy, y goddrych I ddechrau. The subject. Yr rhan fwyaf o frawddegau, mae yna goddrych. There's a subject in the sentence. Yn does e. Wel, fan hyn, da gwnaeth ef. Pob peth. Pwy yw'r ef yn yr frawddeg? Wel, I chi gyd yn gwybod, mae'r arglwydd Iesu Grist. Nawr, Marc ysgrifennodd paragraff hyn a ddarllenon ni ar y dechrau. Marc ysgrifennodd y llyfr hwn. Pam? Pam ysgrifennodd Marc y llyfr? Wel, mwyn I ni weld Er mwyn I ni weld Iesu Grist. Trwy ddarllen, trwy rando, I ni weld siwt I niw Iesu Grist. Nid yn unig I ni wybod am I ddysgeidiaethau, his teaching, mae hwnna'n bwysig. A nid yn unig I ddysgu am I fywyd his life, mae hwnna'n bwysig. Ond yn bennaf, mwyn I ni weld Siwt un yw Wel, siwt un yw Wel, gan I fynd trwy'r hanes a ddarllenes I ar y dechrau. Mae Iesu Grist erbyn hyn mewn lle o'r enw Tyrus. Nawr, mae Tyrus y tu fas I Israel yn y gogledd erbyn hyn yng ngwlad Libanus neu Lebanon. Ar y môr yn bell y tu fas I Israel. Ac yno I chi'n cofio, fi yn astudio yr hanesyn hyn rai wythnosau yn ôl, mae yna wraig yn dilyn hyn. Ac mae hi'n gofyn I Iesu Grist I helpu hi. Mwyn iachau merch oedd a chythrail. Mae Iesu Grist fel petai'n anwybyddu y wraig ar y dechrau, ond ar ôl siarad a hi, mae hi'n cael beth mae hi'n gofyn amdano oddi wrth yr Iesu. Ar ôl hyn, mae Iesu Grist yn mynd fwy i'r gogledd, yn bellach lan I rywle o'r enw Sidon. Dyma'r pella aeth y tu fas I Israel.
Ac ar ôl hynny, mae e'n cerdded yr holl ffordd yn ôl i y Decapolis. Mae hwnna'n bell iawn. Oedd e wedi cerdded tua 120 o filltiroedd nôl i ochr arall y Galilea. 120 milltir. Mae e'n cerdded gyda'i ddisgyblion. Hwna fel ni'n cerdded o fan hyn i Dolgellau. Neu o fan hyn i Rhydychen. Dyna mae'n cerdded yr holl filltiroedd yna. A pan mae'n cyrraedd y Decapolis, mae llawer o'r bobl yn dod â cleifion ato fe i gael ei achau. Ac yn ei plith, maen nhw'n dod â un byddar, deff, ato fe. Ac mae Marc yn dweud hefyd yn y fersiwn darllenes i fod e prin yn gallu siarad. Yn y William Morgan, mae'n dweud mute. Ond mae pobl yn dweud mae well cyfieithu fel oedd e'n cael anhawster mawr i siarad. Wel, mae pobl sydd yn fyddar fel arfer yn dyn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu siarad, dyn nhw ddim yn gallu clywed, felly mae trafferth siarad gyda nhw. Mae rai yn dweud falle roedd e wedi cael ei enu'n iawn, ond wedyn bod e wedi cael yr afiechyd yma oedd wedi achosi ddod yn fyddar. Ddim yn gwybod. Ond mae'n amlwg bod e'n fyddar erbyn hyn ac mae trafferth mawr gyda ge i gyfathrebu. Difficulty in communicating with his speech. A maen nhw'n dod â fe at Iesu Grist mwyn iddo fe ddod i law arno fe. Ond mae Iesu Grist yn ei gymryd o'r neilltu, mae Marc yn dweud. Mae'n cymryd mas o'r dorf iddo fe fod ar ben ei hun gyda'r dyn. A pam mae'n gwneud hynny? Wy ddim yn gwybod. Mae'n eitha amlwg fod Iesu Grist mae'n mwy o amser gyda'r dyn yma. Mae moyn delio gyda'r dyn yma. Mae moyn i'r dyn ddeall chydig o beth sydd yn mynd ymlaen. Mae am gyfathrebu i'r dyn yma. Dyn yma sydd ddim yn gallu clywed, na sydd ddim yn gallu siarad, mae moyn cyfathrebu ag e. Oedd y ffrindiau neu'r dorf am Iesu Grist just roi dwylo arno fe. Just do your stuff, ond mae Iesu Grist na. Mae'n pwyllo. Dwi ddim yn mynd i cael ei bwlio mewn i wneud rhywbeth. Mae moyn cymryd y dyn hyn i un ochr. Fe alle fe wedi achau ar y pryd. Mae wedi gwneud hynny yn dydy e. Ond y tro yma, mae moyn cymryd e allan o'r dorf, o'r neilltu. A wedyn, mae yna bethau rhyfedd yn digwydd. Rhyfedd i ni. Mae Iesu Grist yn rhoi i fysedd yn ei glistiau fe. A wedyn mae'n poeri, spit, a mwyn i ar ei law, ac wedyn yn rhoi i law y poer ar dafod y dyn myd a byddar. Pa mae'n gwneud hynny? Wel, eto mae'n anodd i ni wybod yn iawn, ond siŵr o fod mae Iesu Grist yn defnyddio rhyw fath o iaith arwyddion, rhyw fath o sign language i'r dyn yma. Mae moyn i'r dyn wybod bod Iesu mynd i wneud rhywbeth i'w glistiau e. Mae'n mynd i wneud rhywbeth i'w dafod e. Felly mae'n defnyddio rhyw arwyddion fel bod e'n deall. Wedyn mae'n edrych i fyny i'r nefoedd. Mae moyn i'r dyn wybod. Mae'n allu yn mynd i ddod o'r nefoedd cyn hir i weithio ar y dyn yma. Wedyn mae Marc yn dweud yn rhyfedd eto bod Iesu wedi ochneidio i said. Mae'n amlwg bod hyn yn effeithio ar Iesu Grist mewn rhyw ffordd yn gorfforol. Falle, jyst teimlo'n drist dros y dyn yma. Falle bod Iesu Grist yn ymwybodol o'r gost, roedd hyn yn mynd i gymryd iddo fe i achau y dyn. Ond wedyn mae'n dweud y geiriau hyn yn Aramaig oedd yr iaith oedd Iesu Grist yn defnyddio, mae Marc yn ysgrifennu yn Groeg. Ond mae'n dweud yn Aramaig effatha, sydd yn golygu agorer di. Ac wrth ddweud hynny, medd Marc, ar unwaith, mae'r dyn yn clywed. Ac yn fwy na hynny, ar unwaith, mae'n dechrau siarad. Siarad yn iawn. Does dim eisiau help arno fe, does dim eisiau dysgu geiriau arno fe, does dim eisiau therapi arno fe, mae'n siarad yn rygl, yn syth. A maen nhw'n mynd nôl, a mae pawb mewn Marc yn synnu'n fawr dros ben am beth mae wedi wneud. Gair cryf iawn yn y gwreiddiol mae'n debyg.
Maen nhw'n syni a syni a beth mae Iesu Grist wedi wneud i'r dyn yma. Dyma siwt un yw Iesu Grist, medd Marc. Wy moyn chi wybod, dyma siwt un yw e. Fel hyn mae e. Wy moyn chi edrych arno fe. Dyma yw'r Efengil. Mae'n newyddion da yn dweud, bod dyn yn gallu gwneud hyn. Fe yw'r newyddion da. Nid disgeidiaeth fel y cyfryw, ond fe, y person hyn. A dyma'r pwynt dwi am wneud yn y pwynt cyntaf, hyn. Ni ddim yn gallu cael Cristnogaeth heb Iesu Grist. We can't have a Christianity without Jesus Christ. Mae pobl wedi trio hynny, wedi methu. Dwi ddim yn gweithio. Chi'n bod, chi'n gallu defnyddio ffôn heb wybod dim byd am Steve Jobs. Fe wedi creu hyn, ynddo fe. Ond chi'n gallu defnyddio'r ffôn heb wybod dim byd amdano fe. Chi'n gallu defnyddio'ch car heb wybod dim byd am Carl Benz, yr un oedd wedi creu'r car cyntaf. Ond nid Cristnogaeth. Chi ddim yn gallu mwynhau, defnyddio, deall Cristnogaeth heb Iesu Grist. Heb nabod e. Fe yw'r bywyd. Fe yw'r ffordd. Fe yw'r gwirionedd. Fe yw'r perl gwerthfawr. He's the precious pearl. A fe yw'r trysor. Fe yw'r goleuni y byd. Does dim Cristnogaeth hebddo fe. Gai ofyn cwestiwn syml i chi, ffrindiau. Ai fe yw Cristnogaeth i chi y bore yma? Ai fe yw'r peth pwysig i chi y bore yma? Efe arno fe yma'ch golwg chi. Fel mae Marc moyn i ni fod, edrych arno fe. Efe amdano fe i chi'n edrych heddi. Trwy popeth i ni'n neud, ni'n edrych am Iesu Grist trwy'r cyfan. Trwch ato fe. Trwch eich golwg ato fe. Ceisiwch e. Seek him. Take him. Felly dyma'r peth cyntaf. Pwy? Da y gwnaeth ef bob peth. Yn ail, beth? Beth. Ym mhob brawddeg, mae rhaid chi gael berf yn oes e. Dyna beth nhw'n dysgu yn yr ysgol. In every sentence, you must have a verb. A verb, doing word. Wel, beth yw'r ferf fan hyn? Gwrandewch, da y gwnaeth efe bob peth. Da y gwnaeth ef bob peth. Mae'n gwneud rhywbeth, y Iesu Grist yma. Mae'n gweithredu. He acts, he works, he hath done all things. Wel, mae'n gwneud dros y dyn yn dydy. Mae'r bobl yn rhyfeddu, maen nhw'n syni at beth mae wedi gwneud. Mae wedi gwneud rhywbeth dros un myd oedd ddim yn gallu siarad, dros un byddar oedd ddim yn gallu clywed. Mae wedi cymryd e mas o'r dorf. Mae wedi rhoi rhywbeth iddo fe, oedd dim gyda fe o'r blaen. Mae wedi agor i glistiau fe. Mae'r dyn yma'n gallu clywed nawr. Mae'n gallu siarad nawr. Mae wedi gweithio drosto fe. Fel y wraig o Sir y Phoenicia. Fe nath e rhywbeth drosto hi. Fe wrandawodd arni hi. Fe iachawdd i merch hi. Fel wythnos diwetha, gyda'r dynion yna, gyda'r Paris. Fe weithiodd e drosto fe. Fe iachawdd e. Yn y benod nesaf, mae e'n mynd i porthi 4,000. Mae'n mynd i fwydo nhw i gyd. Mae'n gweithio dros pobl. Mae'n gwneud rhywbeth. Mae'n gwasanaethu. Mae'n helpu pobl. Mae beth yn gwrthod. Yn dydy e. Mae Iesu Grist yn dweud hyn. Mae fy nhad yn gweithio hyd yr awr hon, ac ar wy fi'n gweithio hefyd. Mae'n gweithio. Mae'n gwneud. Ni ddaeth mab y dyn yw wasanaethu, ond i wasanaethu. He did not come to be served, but to serve. He's someone who serves. Mae'n gwneud. Beth yw'r efengil, ffrindiau? Yr efengil yw fod Iesu Grist yn gwneud rhywbeth. Nid beth i ni wneud, chi'n gwybod? Nid dyna beth yw Cristnogaeth. Nid beth i ni wneud. Wei lawer o bobl, dyna beth yw Cristnogaeth. Beth dwi i wneud? What I do? No. Marc moyn i ni weld beth mae e'n wneud. Beth mae e'n gallu wneud. Mae wedi wneud rhywbeth i chi. Ffrindiau, chi'n sylwi rhywbeth hwnna? Mae wedi wneud rhywbeth i chi.
Jesus has done something for you. You say, what's he done for me? Mae di dod i'r ddaear yma. Gadawodd yr nefoedd i ddod i'r byd yma. Drostoch chi a fi. Mae wedi dod i'r byd. Mae wedi byw bywyd. Ac fe aeth e'r groes a ran dros pobl. Fe nath e rhywbeth ar y groes. Ydyn ni'n deall hyn? Mae rhaid i ni deall hyn. Fe wnaeth e rhywbeth, cyflawni rhywbeth. He accomplished something. Fe yw'r unig un. Oedd yn gallu gwneud rhywbeth ar y groes, yn marw. Chi'n deall hynny, ffrindiau? Yn gobeithio yn bod ni. Fe nath e rhywbeth trwy farw. Beth? Cymryd yr erchylltra allan o farwolaeth. Ffrindiau, mae dau beth sydd yn wir am farwolaeth. Mae farwolaeth i ddechrau'n drist yn ydy. Sad, death is sad. Ond mae rhywbeth arall wir am farwolaeth. Mae farwolaeth yn ddechrau'n llyd. Death is horrific. Two things you should remember about death. Sad, but it's horrific too. Pan mae'n sad? Wel, mae'n sad achos pan ni'n marw, rydyn ni'n gorffen y bywyd hwn. I ni'n ffarwelio a ffrindiau i ni a theulu i ni. Mae'n sad. Mae'n bywyd, mae'n corff deiarol ni yn dod i ben. Mae hynny'n sad. Ond mae'n elfen horrific i farwolaeth. Beth yw hynny? Ar ôl marwolaeth, mae barn, there's judgment. Mae yna condemniad, mae yna ddioddef ar ôl marwolaeth. Nawr, beth nath Iesu Grist? Wel, dath Iesu Grist i ddelio, nid cymaint ar peth cyntaf. Mae marwolaeth dal yn sad i Gristnogion. Ond mae Iesu Grist wedi dod i ddelio ar ail beth, ar horau. Sut nath e hynny? Trwy gymryd y barn i hun. Cymryd y dioddefaint i hun. Cymryd y gwarth i hun. Mae wedi gwneud rhywbeth. Mae wedi gwneud hyn dros bobl. Ydyn ni'n credu hynny? A dyna'n gobaith ni, y bore yma. Bod e wedi gwneud hynny dros dyn ni. Gall Iesu Grist, ffrindiau, wneud rhywbeth i chi. Mae'n gallu'ch gwasanaethu chi fel y dyn yma. Dyna pam ni'n edrych ar y darn yma gyda'n gilydd. Fel bod ni'n darllen a bod ni'n gwrando, wi moyn hynny. Wi moyn hynny. I want that. Wi moyn iddo fe fel petai, roi fysedd yn Englistiau i hefyd. Wi moyn iddo fe gyffwrdd â fi fel petai. Wi moyn iddo fe agor yn hafod i fel bod fi'n gallu llefaru hefyd. Wi moyn iddo fe gymryd fi mas o'r dorf a delio gyda fi. Chi moyn hynna? Chi di cael hynny, ffrindiau? Chi'n gwybod am hynny? Mae ar gael i ni heddi. Trydydd ac yn ola, thirdly, lastly, sit, how? Mae yna adferf yn ein brawddeg ni hefyd. Adferf i chi'n cofio yw rhywbeth sydd yn disgrifio y gweithred. Adverb, describing the action. Yna ni orffen gyda hyn. Beth oedd i barn nhw am Iesu Grist? Da y gwnaeth ef bob peth. Da y gwnaeth ef bob peth. Siwt mae'n gwneud? Da. Da yw da, ynddo fe? Yn Gymraeg, da. It's a good word for you, those of you learning Welsh. Da, easy word. Da. Da. Good. And it's good. It's better than good. Better than well. Da gwnaeth ef pob peth. Yn y Gymraeg, mae'n dechrau'r frawddeg. Yn y groeg hefyd. Yn y Saesneg, mae'n y diwedd yn diwedd. Well, he hath done everything well. Yn y groeg ac yn y Gymraeg ar y dechrau. Da y gwnaeth ef bob peth. Oedd y bobl yn syfrdanu at beth oedd e wedi gwneud. Mae'n rhoi clyw i byddariaid. Mae'n gallu wneud i bobl sydd yn fyd i siarad. Mae rai a cythreiliaid yn gallu cael gwaredigaeth. Mae'r deillion yn gallu gweld. Mae'r cloffion, the lame, yn cerdded. Mae rai oedd sydd wedi paralysu
yn cael nerth i godi ar ei trad. Mae'n gallu bwydo 4,000, mae'n gallu bwydo 5,000. Mae'n gallu cynnig maddeiant pechodau i bobl. Mae hyn yn dda. Bod bobl yn gallu cael y pethau hyn. Mae'n atgoffa ni yn dydi o Genesis 1. Fe mae Genesis 1 yn dweud wrthyn ni. Bod Duw wedi creu y goleuni. A gwelodd Duw mai beth. Da oedd. Mae hyn yn dda. Ac mae'n mynd ymlaen ac yn ail adrodd yn Duw o hyd ac o hyd. Duw yn creu. Ac mae'n edrych ac mae'n dda. Mae popeth mae'n gwneud yn dda. Wel, mae Iesu Grist yn Dduw. Fe yw y gair oedd yn y dechreuad gyda Duw, a trwyddo ef y crewyd pob beth. A fan hyn, mae'n ail greu. A mae'n gwneud hynny'n dda hefyd. Mae'n gwneud y gwyn orau, yn dydi e? Dim jyst unrhyw wyn, ond y gwyn orau. Mae'n gwneud yn anreithiol well y tu hwnt i bopeth yr ydym ni yn ei ddeisyfu neu yn ei ddychmygu. A dyma'r efengil, ffrindiau, i ni. Mae e'n gwneud yn dda. Os ydyn ni'n ymddiried ynddo fe, bydd e'n gwneud yn dda i ni. If we put our trust in him, he will do all things well for us as well. All things well. Dyn ni ddim yn dda, dyn ni? Dyw pobl ddim yn dda. Nid oes neb da, medde Iesu Grist. Nid oes neb da, ond un. Os ych chi'n meddwl bod chi'n dda bore yma, wy'n flin i ddweud, chi'n twyllo'ch hun. Dych chi ddim yn dda. Cofio beth mae'r salmydd yn dweud. Pwy a ddengys i ni y ddaioni? Pwy? Who can show us a good thing? Wel, dyma ni. We'll show people a good thing. Here is someone who does things well. Beth yw Cristion, ffrindiau? Rhywun sydd wedi dod i weld bod nhw ddim yn dda. Dyna beth i ni. Ni wedi dod i weld i ni ddim yn dda. Does dim daioni yno ni. Ond ni wedi dod i weld mae un yn dda. A mae'n gwneud popeth yn dda. Mae farwolaeth yn dda. Mae ei waith o achub yn dda. A Cristion yw rhywun sydd yn ymddiried ei fywyd i hwn. Credu y bydd e'n gwneud yn dda i ni. Os ni'n rhoi ein bywyd iddo, fe fydd e'n gwneud yn dda trostom ni. Dyma yw ein tystiolaeth ni, ffrindiau, ni sydd yn Gristnogion gobeithio y bore yma. Ni wedi rhoi ein bywyd iddo fe, a mae'n gwneud popeth yn dda. Weithiau, dyn ni ddim yn siŵr beth sydd yn mynd ymlaen. Ond dyn ni'n dod i weld, mae'n gwneud popeth yn dda. A pan byddwn ni'n cyrraedd y nefoedd, gyda'r saint sydd wedi cyrraedd yn barod, byddwn ni'n edrych yn ôl a byddwn ni'n dweud, ti wedi gwneud popeth yn dda. Popeth yn dda. Felly, rowch eich ymddiried yno fe. Ewch ato fe heddi. Dewiswch yn waredwr y bore yma. Da gwnaeth ef bob peth. Amen.